Skang the le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai ye tong thou. Tini nrao bai khe uchih Isor ni kautma salaima, are ang khaphang uaingsouhmo le, takhu keha ang no kabamo ni kautma se. Jisu Khristo se smai kcham ni Isor ong tong sing khe, Mpha Isor le bro tongphi khe? Mpha Isor le bro tongphi? Bo ni kautma no chung salaima chung khelai na. Nai di, bo kautma no chung sinai ong ha sing khe, khrouhtham wo keha Isor mo ni kautma no chung sinai nang. Trinity ba Triune God mo no chung sinai nang. Mpha, Bsala akhe Phola Kthar. Bo brao khrouhtham wo keha Isor mo no chung sinai nang. Nai di, chung khathoimo Kchusoyang Isor le khrouhtham no, three person no, bo se keha Isor se. Brao no le khrouhtham hingmai ya. Himba keha Isor se. Brao ni character, brao ni essence, brao ni nature rao le thangha se. Brao no le skaohmai ya. Brao no le skaohmai ya. Saikor rao bai khe bodei khe phi ou, there are three person in God, but he is one being. Keha se. Brao le three person no. Arpho keha Isor se. Bore khe chung Bible wo chung pore khe chung nuhkhouh ou. Nai di, Bible wo uang khe Trinity hing ye soimo rao le chung Bible wo chung nuh ya. Bo se chung Bible no chung kaham khe chung pore ha sing khe, khrouhtham kamo no chung nuh ou. Khrouhtham wo Isor keha ongmo no chung nuhkhouhmai ou. Abo ni kautma no chung Bible wo chung nailai na. Skang the le chung Bible ni poila verse no chung nai ha sing khe chung aro se nuhkhouh ou. Bible ni poila verse, yarung ni poila verse, bsung sunghama ni tahama wo chung nailai na. Yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthimbi no taoh phuh. Ro chung mai ou, yaphang phuh wo Isor hing ou. Bo Isor hingmo no chung Hebrew Bible bai pore ha sing khe Elohim hing se. Elohim hingmo le keha Isor no sam ya. Aro gbangma tongsing ou. Aro gbangma tongsing ou, plural se. Akhe ro chung tre pore khe maiphi ha, Isor nougkha bai purthimbi no taoh phuh. Bo nougkha bai purthimbi no taoh phuh hingmo khe bo khe verb, bo verb khebu singular se. Singular se. Yar mi ro chung sima le kma bo Elohim, keha thaoh ya khe gbangma khe tongsingnaima Isor. Abo taohnaiha khebu keha Isor. Keha Isor taohmo khe chung nuhkhouh ro. Nougkha bai purthimbi no taohnaiha khebu keha Isor khe taoh mi, akhe bo Isor hing ye Elohim hingmo khebu aro gbangma tongsing ou. Ibori khe chung poila verse wo chung nuhkhouh ou, Elohim, aro Mpha, Bsala khe Phola Kthar, khrouhtham Isor tongsing ou. Bo se brao le keha mo panda wo, taohnaiha le keha. Bori khe chung ro Bible wo chung nuhkhouh ou. Khrouhtham no brao le, bo se khrouhtham Isor hingmai ya, keha Isor se. Bo no chung are khe chung uaingsouh sa khe lih se. Chung khathoimo Kchusoyang Isor le khrouhtham wo keha Isor se. Brao le khrouhtham hingmai ya. Bori khe chung tre Bible wo pore pho chung nuhkhouh ou, yarung bsung sunghama ni tangkhol phedouh wo chung pore na. Abo ni khe Isor sa ha, Phai di, chini saohmul dei khe ye chung bai sulai ri ye brouh taoh na. Abo ni khe Kchusoyang Isor sa ha hing ou, ma sa la, chung bai sulai ri ye brouh taoh na hing ou, ro chung hing ou. Kchusoyang Isor le chung, chung hingmo le kma brao Mpha, Bsala, Phola Kthar, aro brao tongsing ye kauma salai tong se. Kauma salai tong se, khrouhtham kau aro plural se. Akhe mang taoh phi ya, tre chung pore pho chung mai ou, yarung bsung sungthamma ni tangkhol phehnoi, aro pore khe chung mai ou. Abo ni khe Kchusoyang Isor hing ha, Nai di, brouh le kaham hamya si ye chung dei ong ye se thanng ha. Ro chung kma mai. Brouh le kaham hamya si ye se chung dei se ong ye thanng ha. Ro chung mai ou. Ro chung, nai di, ro pho plural se bo pho. Kchusoyang Isor brao kauma salai ou, chung dei se ong ye thanng ha, Mpha, Bsala, Phola Kthar brao kauma salai tong se. Bori khe se brao khrouhtham wo no chung nuhkhouh ou. Ama taoh phi ya tre chung Bible pore khe chung nuhkhouh ou. Tuimung Risnamo bsung sungdouhma ni tangbroi. Khna di, O Israel, Kchusoyang chini Isor keha chouh se Kchusoyang. Ro chung kma mai. Ro Kchusoyang chini Isor keha, bo keha hingmo no chung Hebrew Bible bai chung pore ha sing khe, Ehad, Ehad hing se mai ou. Abo Ehad ni mean le tma hing sing khe, aro keha wo gbangma tongsingmo se. Aro keha wo se gbangma tongsing ou, saikor bai khe ou, multiple component in one. Keha wo gbangma khe tongsingmo se. Abo keha Isor, abo keha Isor chouh se Kchusoyang Isor. Aro Kchusoyang Isor le keha thaoh ya ro. Aro gbangma tongsingmo mthaima khe chung ro Bible wo chung nuhkhouh ou. Bo Ahab hingmo no chung tre Bible verse pho chung nuh ou, Yarung bsong song ni mani, tang 24 pho pore khe chung mai ou. Abo khe Adam bai Hoba no sulai ye samo se. Brao le keha yak knoi se, are chung Bible pore khe chung mai ou aro. Abo bo Ahab hingmo word no se use khe ou aro. Hebrew Bible le pore ha se khe Ahab. Are mi chung sima example le chung, are khe chung nai ha se khe Adam bai Hoba no chung nai na. Brao no chung nai ha se khe brao le keha, brao le knoi ya keha se. Akhe chung Bible chung nuhkhouh nai di. Abo dei khe se chung sima le, Kchusoyang Isor brao khrouhtham no. Bo se brao no le khrouhtham Isor hingmai ya, ketham Isor hingmai ya. Keha Isor se. Brao le thangha se, brao no le skaohmai ya. Bodei khe se chung Mpha pho Kchusoyang Isor no, akhe Bsala Jisu pho Kchusoyang Isor no, akhe Pholakthar pho Kchusoyang Isor se. Bodei khe se chung Bible wo chung nuhkhouh ou. Khrouhtham wo keha Isor mo no chung nuhkhouh ou. Are mi chung sima le, taisi yaphang wo, smai kchamo Kchusoyang Isor bung brouh rao bai khe samung tang nang ou. Bo se aro wo brao khrouhtham tongsing ou. Khrouhtham tongsing ou. Mpha, Bsala, Pholakthar, smai kcham ching se chung nuhkhouh tang chung pore ja phai ha. Jokhon ni purthimbi snam phuh ching se brao khrouhtham tongsing ou aro. Phai di khe cholo chung salaigra na. Jisu Khristo Isor mo ni proof no chung Bible verse di chung nailaigra na. Nai di chung Bible wo chung pore ha se khe, waiha pho Jisu le ang se Isor hing samo chung mai ya ne. Mai ya wa. Bible verse wo chung uang khe le, ang se Isor hing ye Jisu Khristo sanangmo kroi. Bo se chung nai na, Jisu Khristo Isor mo no chung naikhouhlaigra na to le. Khupor Kaham Johon song 8 ni tang 28 wo chung pore na. Jisu brao no sa ha, Ang kaugboino sa ha, Abraham tongmo ni skang se ang le tong ou. Ro Pharisai rao no Jisu Khristo sa tong se, Abraham tongmo ni slái skang se ang le tong ou hing sa ou. Bo ang le hingmo no chung English Bible bai pore se khe I am hing ou. I am hing ye bung sasaoh no sa ou. Ang le skang chi tongsa bini ha se, Abraham slái skang chi tongsa bini ha se ang le. Are hing ye Jisu Khristo Pharisai no sa ou, I am, are hing ye bung sasaoh no sa ou. Nai di chung smai kchamo chung nailaigra na to le. Mousi Kchusoyang Isor no mmung sung phuh wo, Kchusoyang Isor le bini mmung no kma hing sa. Chung Exodus 3 verse 14 no chung English Bible bai pore khe chung mai ou aro, I am that I am hing ou. Mousi no Kchusoyang Isor bini mmung samo le I am hing sa ou, ang se. Yar mi ro chung sima le kma nai di, Jisu Khristo sasaoh no I am hing ye sa tong ou. Abo taisi yaphang wo, smai kchamo, Mousi no Kchusoyang Isor bini mmung no I am hing ye samo, abo word no se bung pho use khe tong ou. Tma mi Jisu Khristo pho Isor mo panda se bung I am hing ou, ang se I am. Bodei khe se chung nuhkhouh ou. Jisu Khristo Isor mo no bung phruh tong se ro wo. Direct ya bai indirect khe. Indirect khe bung sakhouh tong se, I am hing ou. Kchusoyang Isor bini mmung I am hing sakhouhmo no se, Jisu Khristo pho abo word no se use khe tong ou, I am hing sa tong ou. Bodei khe chung simai ou, chung direct wo chung siphi ya pho indirect wo chung Jisu Khristo no Isor hing ye rom lamai ou. Mangthaoh phi ya tre chung proof nailai phi na na. Thoma. Nai di chung si ou Jisu Khristo ni Thoma. Bung le Jisu Khristo no yaksi suhsi hing nai phuh se bung khathoi ou. Abo se bung khathoi ou, abo Bible kautang chung poregra na. Khupor Kaham Johon bsong song 20 tang 28. Thoma arphuh le sa ha, O Chubagra, aini Isor. Dei chung mai ou, O Chubagra, aini Isor. Thoma le Jisu Khristo no khathoi ya ong ye tong ou bung poila poila le. Jisu Khristo le hakhor ni bahcha ha, kthoi no mchem ye bahcha ha. Are hing ye tre sichu rao bai khe sa narimo bung le, ang le bung no nuhkhouh ye, bini yaksi kpla wo suhsing ye malai ha ni porti le ang le khathoi ya, are hing sa. Bo se Jisu Khristo jokhon ni bung bai khe malai phi yag ye, Thoma no yaksi kpla wo suhsing ri ye phnuh ou Jisu bai khe. Arphuh bung khathoi ye bung kma ma sa, bo kau no sa ou, O Chubagra, aini Isor. Aini Isor hing ou. Nai di ro chung are khe chung uaingsouh na. Bo o aini Chubagra, aini Isor hing ye bung sa tong phuh wo, Jisu Khristo se bung Isor ong ya ong tong mi sing khe, Thoma no sa khe mo, ang le Isor ya. Bo se Jisu Khristo sa ya ro, mungha kau sa ya. Sakhlai ya. Mami bung le Isor mo panda se. Aini Isor hing ye bung kose ou ang phuh wo Thoma. Jisu Khristo se Isor ya ong tong sing khe bung sa nai se ang phuh wo, ang le Isor ya khou hing sa nai se. Bo se Jisu Khristo sa ya, tma mi bung le Isor se, ktham, khrouhtham wo keha Isor mo ma, abo Jisu Khristo bo Isor se. Khe tre chung naiphi khe chung nuh ou, Jisu Khristo Isor mmung ni kautma no chung Khupor Kaham Johon bsung sunghama ni tahama wo chung pore khe chung mai ou na. Yaphang phuh wo kau tong ou, abo kau le Isor bai se tong ou, abo kau no Isor hing ou. Akhe chung tang 14 wo chung pore khe chung nuhphi ha, abo kau se bsaoh kha ye chini bdul wo tongphai ha hing sa ou na. Bsaoh kha ye abo kau se, yaphang phuh wo kau tongmo abo kau se Isor, abo kau se bsaoh kha ye chung bai pal tongphai ha hing sa, abo Jisu Khristo no samo ni kautma se. Nai di, ro chung kma mai. Abo kau se Isor, abo Isor se bsaoh kha thanngphai ha, abo kau se Isor bsaoh kha ye thanngphai ha. Jisu Khristo bsaoh kha ye thanngphaimo ni kautma no sam se. Bodei khe chung nuhkhouh ou, Jisu Khristo Isormo no chung Bible wo chung kaham khe chung pore nai ha se khe chung Isormo no chung nuhkhouh ou. Bo se Jisu Khristo le waiha sasaoh no ang le Isor se hing ye bakhan khe bung sa nang ya. Purthimbi to ong sa nang ya, arpho chung nuh ou bung Isormo no chung sikhouhmai ou. Are mi chung sima le kma, Jisu Khristo le, ro bung purthimbi tongnang phuh le, bo le 100% brouh pho se, akhe 100% Isor pho se. Abo no sai karo bo khe hing ou, hypostatic union, bodei khe hingphi ou. 100% brouh pho no bo le, akhe 100% Isor se. Bodei khe chung Jisu Khristo no Isormo no chung nuhkhouh ou. Akhe mang taoh phi ya taoh le chung nailaigra na, Phola Kthar Isormo no chung nailaiphi ra na. Bible verse wo chung nailaigra na. Bible verse chung pore na, Khupor Kaham Johon bsung 8 ni tang 26. Himba Apa ni thing ni khamsangnaiha ang nrao no hoihmo, abo Apa ni thing ni baihkhouh phaimo gboibthema ni phola só phai phuh le, bung aini kau no sakhi ri nai. Ro Jisu Khristo sa tong ou, kma kau no sa tong sing khe nai di, Apa ni thing ni baihkhouh phaimo abo gboibthema phola phai phuh se, nrao no aini kautma ni sakhi bahcha ye sakhouh khnari nai. Nai di ro chung sima le, abo phola le bro ni thing baihkhouh phai mi sing khe, Apa ni thing, Kchusoyang Isor ni thing baihkhouh phaimo se abo Phola Kthar le. Isor ni thing baihkhouh phaimo kma mi, ba le kthamo keha Isor se. Aro ni ching se Phola Kthar baihkhouh ye phai ou. Ro chung srai khe Jisu Khristo sa tong se. Aro ni ching se baihkhouh ye phainai Phola Kthar le. Ro khrouhthamo keha Isor mung ni abo Phola Kthar ni kautma no ro Jisu Khristo sai nari tong ou. Akhe ma taoh phi ya tre chung nailaigra na, Phola Kthar Isor mung ni kautma no chung nailaigra na. Samung bsung 3 ni tang 34 pore na. Himba Pitor bung no hing ha, Anania, tma ni Soitan no nini bkha wo asuh zaga ri ye Phola Kthar no kauphi sa yag naima, akhe nini kheto phalmo ni áda laruh yag naima khe riphi tong? Abo phal ya ye tong phuh wo aboba nini klái ya de? Brekhe nungba bodei samung no tang ni choungphi? Nung le brouh no kauphi sa mi ya, Isor no sa mi se. Nai di ro chung kma mai, Anania bai Saphira ni kautma se, brao ni kheto no phal ye, Kchusoyang Isor ni mmung wo ri ni hing phuh wo áda laruh ye ting mi. Brao kheto no phal ye abo rang no áda laruh ye ting phuh ni somoi yo se Pitor bai khe Anania no hing ou, Nung le Phola Kthar no kauphi sa mi se ong ha, are hing ou. Laruh tingmo no panda wo rang ripai ye laruh tingmo no panda wo. Bo se ro chung pore khe chung pore khlai khe maiphi ha, tang broima wo khe chung nuhphi ha, nung le brouh no kauphi sa mi ya, Isor no kauphi sa mi se. Nai di ro, Pitor le poila khe Phola Kthar no kauphi sa mi hing sa ou, bo se yakgu khe Isor no kauphi sa mi hing sa ou. Mami Phola Kthar pho Isor mo panda se, tang broima pho nung le Isor no kauphi sa mi se, are hing sa ou. Phola Kthar pho Isor mo panda se. Ro chung nuhkhouh ou ne. Nung le Phola Kthar no kauphi sa mi se, hing ye tang thammo khe saphi ye, tang broima khe nung le Isor no kauphi sa mi se. Yar mi chung sima le kma, abo Phola Kthar pho Isor se. Kethamo Isor mo ni, abo keha Isor ma se bung pho. Phola Kthar pho Isor se. Bodei khe chung Bible wo chung nuhkhouh ou, Mpha, Bsala, Phola Kthar, bo le khrouhthamo keha Isor mo se. Isor se. Jisu Khristo pho Isor se, Phola Kthar pho Isor se, akhe Mpha pho Isor se. Brao le khrouhthamo keha Isor se. Brao no le skaohmai ya. Yar mi chung sima le kma, brao no le skaohmai ya. Bo se brao ni samung le juda juda no. Brao ni samung le juda juda se. Nai di, Kchusoyang Isor khe kma khe ha la khe joto no bung snam ha. Brao samung tangmo le juda la no. Kchusoyang Isor samung tangmo khe kma abo purthimbi brouh rao no sristi khe na khe, Kchusoyang Isor. Bo se brouh rao pap wo klái ye tuikhouhnai rao panda wo khe, Jisu Khristo se bahcha ha. Jisu se chung no tuikhouh ou. Chung no rokha khe ou, chung no drao sa ou. Are mi se Jisu no le kma sa yag, Jesus, redeem man hing ou. Chung no drao sonaiha se bung le. Drao sonaiha se. Akhe Pholakthar ni samung le tma hing sing khe, Pholakthar ni samung khe chung no kthar khe ou. Akhe chung no kthoi ni sosanaiha pho Pholakthar se. Resurrection. Resurrection. Chung hakhor wo chung pho yag pho, rapture ni somoi khe chung bahchanai le kine. Abo rapture ni somoi wo chung bahchama phuh wo chung no sosanaiha khe sbo Pholakthar se chung no sosanai. Pholakthar ni samung se abo sosama. Akhe chung no tuithe ye chung no kthar samung wo chung no tuidul ye tuithe ye tongma panda khe Pholakthar ni samung. To chung are khe chung uaingsouh khe taoh le Pholakthar ni jug chini. Pholakthar ni samung se taoh wo. Pholakthar kabere ye samung tang tongmo jora se taoh wo. Pholakthar ni samung. Are mi bodei khe se brao ni samung juda juda mo no chung nuhkhouh ou. Juda juda se brao samung tangmo. Bo se chung sima le, brao le keha Isor se, keha wo, khrouhtham wo keha Isor se brao le. Brao no le chung skaohmai ya. Are mi chung sima le kma, tei se yaphang wo, smai kchamo le bisiba Kchusoyang Isor Mpha se bung samung tang ou. Israel rao bai khe ye, kauma salai ye, Israel no tuithe tongnaiha le Mpha Isor se aphuh ni somoi le. Mpha Isor. Bo se aro Jisu Khristo pho no tongsing ou, akhe Pholakthar pho no tongsing ou. Akhe chung nuhphi ha smai kta wo khe chung ma nuh hala, Pholakthar ni jug se ha taoh wo smai kta wo khe. Pholakthar ni somoi se Pholakthar chung no tuithe ou. Chung no kthar khe ou. Chung no yakto tuithenaiha taoh wo Pholakthar ni jug se. Akhe Jisu Khristo khe bo, bung purthimbi yo phai ye chini baoh panda wo chung pap wo thoi tongmo no, chung jonom wo thoi tongmo no tuikhouhnai panda bung samung tang ha. Bo se chung si ou, chung Bible wo chung nuh ou, buskang wo pho, Jisu Khristo ni sal, bosi saisa sal tong khou. Jisu Khristo purthimbi yo phaiphi nai se bung. Bosi saisa bung ha tui phaiphi nai se. Boro khe bini sal, bung ha tuima rao purthimbi yo taoh ya pherma jora pho tong. Nuhkhouh ou Bible deing yo. Are mi chung sima le kma, chung khathoimo Kchusoyang Isor le khrouhtham wo keha Isor se. Khrouhtham wo keha Isor se. Khrouhtham Isor hingmai ya. Khrouhtham wo keha Isor. Tai si ya pho chung nuh ha, Adam bai Hoba pho, brao knoi no. Bo se brao le knoi ya, keha se. Keha se chung mai hinglai mi le. Taoh bo chung, khrouhnoi no le chung, knoi yo keha se chung mai hinglai ou. Abo dei khe se brao le khrouhtham no. Bo se brao no khrouhtham Isor hingmai ya. Hingmai ya. Khrouhtham wo keha Isor se. Brao ni khrouhtham wo brao le, keha Isor se. Brao ni character, brao ni essence, brao ni nature le thanng ha se. Brao le ksung ksung wo tongnang nai ha se. Boro khe chung Bible wo chung nuhkhouh ou. Yar mi asa khe ou nrao bchinai hing ye. Tini nrao bai khe thaiha thai ni salaimo, gothemo bai chámo ni tong khe Isor chung no srabo kta khe. Khakchang ha.